Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø nvmlat tiq tiq taq gvray mòngkà, tiq nyi taq mvkún zaywà, tiq shø̀m taq cv̀mrérì nvng ceng we shv̀ngkà, tiq bì taq shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr, tiq pungwà taq mvkún zaywà cèrì tashì lúnlv́m í longe. Akvt nvmlat tiq tiq taq gvray mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá, dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 52, 53 ciq kèní 56 ciq høq tashìlv́m wàí. Zā svng dvbānò we angmaq kupà svng koqshì ráì nìnø Genesaret rvgaq tuq ráì nø tìrin yv́ng kùngshí vdǿnòe. Angmaq kùngshí kèní léshì daqì rvgaq, wervgaq rìí Yesu svng chv̀ng mvshv́l bǿà nø, wervgaq gwv̀lgwv̀l svng gvlv̀ngá mì nø, zā vsvng rì nø bvlū taq baqò nø, ang kayv́ng vl we tá bǿò nìnø weyv́ng svng yv̄lòe. Wamà rìngzì yv́ng gø, chø̀m vtár yv́ng gø, ang kayv́ng tuqv̄m nìnø weyv́ng angmaqí zārì nø tvrà shvnvng vyv̄l dáò nø, ang bèlaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m dvpvt gø ang svng røtshìe. Wervt ang svng shøp lúnò dv́ngte nø bàne wae. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Vzv̀ng dvtut tiq nyi taq mvkún zaywà cèrì tashì nø nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Eden kulwang vdóng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvt vl yv́ngà. Pà gø nøtshì mvrá ang pòngbàng vdóng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv́ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø Satan pè yùmkà svng bvp nøtni vtō yv́ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shì yv́ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv́nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø Satan pè yùmkà svng mv̀mnøtni vtō yv́ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè. Angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we. Rvgaq tø̀m svng dvpvt. Chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa. Gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl. Muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m. Chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Tiqyǿ shø̀m taq cv̀mrérì nvng ceng we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá cv̀mrérì nvng ceng we dvshvtkà taq nø ngø̀l we shøqò ni happy birthday mí nìnø cúnshìlv́m lú nò we angni wa we kà go kèní dvtit tvle mvyǿnge. Vsvng shøqò ni svng byo vtvng we bwéni wàò we tvrà nø vsvng tiq gǿò lvpat nø vpǿ we nvng gvrayò mv̀rshv̀m nvng vbúng rvt dvgùng vl we vsvng rì í rvt íe. Wedø í rvt angmèò pwá vdòng cv̀mré góng í ráì we shvngbe svng cúnshì dvzv́r ràe. Tiqmaq nø tiqshvlá, vníshvlá, tiqmaq nø shøqlv́m dv́nshì we rvtø̀ ang dvngdvng taqkèní dvshá dvré shvtnò we vhǿmòe. Wedø shvtnò we vhǿmò we cv̀mrérì dvpvt shøqni wa we màvl gvzá nøt mvbyolv́m íe. Wervtnø shøqni màvl nìgø mvrà cúnshì dvzv́r we í nìnø vrv̄me wa nø shøn mvyǿ nà íe. Dènila vdèò cv̀mré goqni cèrì svng pà mvlá nò nø shvtnò we vsvng rì nø dvgá vsvng rìò vsvk shvtlv́m nø té yòlv́m íe. Wedø í rvt mònggàn taq gvzá vháng ráì we svng gø yv́ng lúnshìe. Nøngmaq shvngbeí vpǿì we Mother Teresaí shø̀nò we nø cìmcaq mòngzv̀r dvng svng vgv́mò we nø cv̀mré góng rvtø̀ taq shvtnò we dvng íe wae. Pàrvt í ma wa nìnø cv̀mré góng rvtø̀ cv̀mré goqni cèrì svng shvt lú nò we nø dvgá vsvng rì svng shvtlv́m nø té yòlv́m wa íe. We vní pv̀n vsvng shvt we nvng cv̀mré dvjáò we nø vsvng shvt we dvrá nvng dvgá vsháí we màvl wa nø dvshvt we íe. Cúnshìlv́m vkv́ng Right to Life wa we vsvng pv̀n vkoq vkv́ng vrv̀m kèní té vchvk we vkoq vkv́ng tiqdvng íe. Cúnshì we vsvng vrv̀m nø vdè lún vdu we vkoq vkv́ng svng lún mvyǿì we í rvt angmèò góng vdòng taq vl we rì dvpvt gø mvrézā we shvngnøt taqkèní vgv́mlv́m vchvk we íe. Cv̀mré dvjáò we nø vdèí tvlú dvgǿshaq màvl we rvtø̀ taq cv̀mré góng bìn ráì we rvt íe. Làngcha nvng vsháì we cv̀mré dvjálv́m aqcì, túcì, zv́ngzì rì svng kv́mshì nø vlù vlvng rì tiqmaq nø jv̀ng laqyà tìn we tiqmaq dìngku svdiq mvdøng rvt tiqmaq vkang we høq í we svng yv́ng lúnshìe. Wedø jv̀ng laqyà mvgvm we vlù vlvng rì svng shvngøtshú angpè angmè maq nvng shvngø̀mré bv̀nlì rishú dvzømshú rìí shvngøt dvtv̄n mvluq we rvt gø íe. Cv̀mré rì nø gvrayí zi we gø̀mpaq íe. We gø̀mpaq rì svng mvshùngò nìnø ngà svng èzíshà wa nø Mother Teresaí shø̀nò we gø v̄le. Wedø í rvt angí røtshìe, dvkø̀mòe. Nøngmaq shvngbe wedø nøt zvng nø cúnshì nìnø cv̀mré góng yv́ng vl we cv̀mré goqni cèrì vrv̀m byo vtvng we shøqò we angni svng wa lúnlv́m í longe. Wedø í rvt vsvng kaq dvsházā sháò vsvng rì nø èshut ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lóngòe. Mati dvbùshv̀ng 5 tut 7 ciq taq yv́ng lúnshìe. shvngkà tashø̀n we shvngbe kaq svng bǿà. Shànshan wacè ni mv́n yà ngà we vnvm vtvng rvzí mòng nø tø̀ng we 11 Meri vyø̄. Mvshø̀ng rvzí rì gurkwà ngò nø zvmvng ni nà cà lòng cà cø̀n rì dvbù nø hashì zàywà yoshìe. Vpø̀ vtvng we nøngmaqò rvzí mònge. Èshøt vl mòng taq shóng nøt zø̀ mì tòní tòngmvng mvkuq í rá mì nø. Ngà nøng nvmò shóng nøt rì gø dvcìcì laq ngv̀ng dvr. Nøngmaq mòng gø vhang nø longe. Tiq bì taq shvra Gregory áyòí dvshá ngò we cv̀nshv́r vsvng rìò lvpat mvshv́r dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go tòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Jerome Emiliani ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Thomas Chan Father mvdò svng poqpv̀ng yà ngà pè Saint Jerome Emiliani nø Italy móngdàn Venice myuq 1481 nøng taq shøq yà ngà. Àng nø gvzà shvre we cèldu tiq pè gø í yà ngì. Tiqni taq mvjv̀n cǿm bǿì weí àng svng dvgá pin mvdò taqkèní tvpkéò nø shv̀mhǿngí dù ngò nø tung taq shvrúng yà ngà. Àng we tung taq rung we rvtø̀ àngí wá vlíshì yà ngì we mvgvm màshvla we bø̀nlì mvràrì svng dvda mò nø nøttǿn nøtlíngshì ráì Yesu angmè Mari kaq vlǿmshì we nø tní dvtit tvle vjú røt we jejú kùngà rvt we tung vdòng kèní lutshì lún yà ngà. Wemèpvng àng nø Gvray kaq vpnúngshìlv́m tvrà svng shvrúng nøt zv́ngshì ráì nø shvrúngshú zùng svng dì yà ngì. Àng vsvk 37 nǿng taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng àng taq vl we pø̀caqshøprì shvngbe svng dvshá mvhøt we vsvngrì kaq tùbum dvbvngshì we dvsházā bø̀nlì wá lún yà ngà. Wewa mvtaq àng taqkèní chø̀m dvgø màdá we dvshà vsvngrì dvrvtcèrì dvpvt chø̀mrì dvgǿaò we nvng cìróngrì wáā we bø̀nlìrì taq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. 1532 nǿng taq nø Milan myuq nvng Nidó myuq shvrúngshú mvdò tiq mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. We mvdòò tvnù mvnggárì nø dvshá mvré dvrvtcèrì svng vsùnglv́m vlù vlangrì kaq paqzí cv̀nalv́m nvng shvrúngshú zùng cèrì svng tvrà shø̀nlv́m wa we mvnggárì taq dvzaqshì yà ngì. Zing Jeromí shvrúngshúrì svng shø̀n yà ngà we taq Kàngpè Yesuí namaq svng dvshàlv́m nøtcv̀mlv́m vsvngrìí gurkè we nøt dvbumshìlv́m nvng vsvngrìò yv́ng mvtv̀mv̄m we vhǿmlv́m dvkv́mshaqrì èínønge. Gvray ang tiq gǿ taqkèní wa dvshá mvhøtlv́m dangrì cíngshashì yà ngì we ínìgø bashaqrì taqkèní nø vshø̀m dang svng wa shá lún yv̀ngshá. Werì nø tiq, Gvrayí nø lòngzàbè Yesu nvng nøngmaq shvngbe svng tiqdø v́l dvzv́r mvyǿ we rvt ya tvrà svng rvcà ngò nø chutchv́ng we bv̀nlì svng wà yà ngà. Vní, Gvrayí nø nøngmaq shvngbe svng ang taqkèní dvgá dø Gvray mvvl ang Gvray tiq gǿ svng wa kv́mshì rà we. Vshø̀m, Gvrayí nø nøngmaq shvngbe svng svmi vdòng kèní jà dø nøngmaq svng dvløt nø dèshèrìe wa nø shvngøt dvtú yà ngà. Wedø dvshá mvhøtlv́mrì vdòng taqkèní kv́mnøt taq zǿm shvngángshì we í nìnø Gvrayí ya lvpat mvtaq dvciq lvpat mòngzv̀l we jejú èzí lú ngìe wa nø dvkv́m yà ngà. 1537 nǿng taq Saint Jeromeí wemóng taq puqwá dvjv́ng zønli vkǿn rvtø̀ móng vsvngrì kaq tubum dvbvngshì weí ang taq gø wezønli zínkéò nø lvpat zíshì yà ngì. 1928 nǿng shàbín koqkv́m 12 pè wa pè Pius taqkèní Saint Jerome nø dvrvt cèrì svng roqgar we shànshér vsvng tiq gǿ wa nø mvcvt yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Tìø pungwà taq mvkún zaywà cèrì tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí shvngbe kaq svng oqà. Ngòngcì nø yvtwà bø̀baq mvchor lóngà. Ngà olvpat gvrvtø̀ tvyø̄ rì taq mvdv̀m mòlàngí bemvnshì dø nv̀mchv̀ng gvlèá mì. O, vsvng lvpat e shvlē bvngà rvtø̀ rì rá dvdv̀m mò vtvng lún daq kèní bvt vtvng mvyǿnge. Dvcø̀m bvngà angni angyarì mvpápáe vlèá mì. Nv̀mpø̄ dvwv̄n vdvp we nà ngà lvpat íe. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvmchv̀ng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lutnøng.